Ja, moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS15 op de Tunxdorf-Koort. Ja, wie ji jo erinnern köönt, is mi dat Spööl ja ofstört. Nadem ik hier al mit Ballen rumtüdelt heff, wat nich funktioneert hett. Enersiets is gor nich so slecht, annersiets is Mist. De Spielstand na de letzte Speichern. Ik heff hier ja Ballen presst. Hier op dit Siet. De ganzen Ballen sünd weg. Also dat ganze Stroh hebbt wi schon. Un kann man nich ännern, is halt passeert. De Krone Ultima op disse Koort kann ik nich empfehlen. Ik verkoop dat Ding oder ik geev de torügg. Wacht mal, ik kann de ja torügggeven. Krone Ultima dor. Also de ganze Arbeit is weg. Ik geev de torügg. So. De is weg. Ja. So leed mi dat deit, dat is halt so. Ik heff nu aver 'ne annere Idee, wat ik hier al daan heff. Ik gah jetzt weer in den Shop. Un na de Mods. Dor, so. Ik wull mi nämlich den kopen. Kopen, de wull ik nämlich holen. De un den wull ik dorto hebben. Kopen. So, jo. Kann ik de al inwuppen? Dor. Ach Gott, dor staht ok noch dree Ballen. Na, mutt mal sehn. Ach, de Handbremse. Un miene Handbremse. Un de Schaltung ümstellen. So. Aver jetzt. Jo. Ja, de letzte Deel, dat weer ja, oder de letzte Deel, de ganze Mörgen is ja de reinste Pleite. Ik bün jetzt 2 Stunnen dorbi un versöök ik, den Futtermischer optofüllen. De füll ik nu ok op, dor köönt ji jo seker ween, aver ik maak dat ganz anners. Ik heff so de Faxen dicke, ey. Aver dat will ik nu noch fertig hebben vandaag. Dat, wenn ji op de Uhr kiekt, dat is nu half 2. Ik wull noch in gau 'ne Stünn den Futtermischer, dor tüdel ik jetzt 3 Stünnen dran rüm hier. Aver dat krieg ik noch, dat will ik noch. Bün ik an de Ballen vörbi? Ja, nee, bün ik doch nich. De Ballen heff ik hier liggen. Seht ji dat? Doch en Sinn maakt, dat ik de hier stapelt heff. So. Quaderballen. X, Arbeitsmodus an. Jo, Gott sei Dank, de nimmt he. Oh, dat warrt al. Egal. Nu hoop ik ja, dat ik de so in den Futtermischer hauen kann. Stroh is dat ok. De hett aver bloots 18, 18 hett de drin. Ja. Dat kann man ja mit een Woort tosamenfaten. Schiet, woveel heff ik dor noch? 18, 18, ach, heff ik ok al so. Abladeseite, aktuelle Auflieger B. Geiht ok achtern? Oh, achtern geiht ok. Sauber. Genau dat will ik ja. Un mutt mal even kieken, wo wiet ik dor an bün. Ik versöök dat mal so. Ik bün gespannt, of dat geiht. Afladen is O. Ik heff nich seggt, dat de Döre dicht gahn sull. Ach so. Ach, dat is ok ja O. Nee, nee, nee. Also, ik heff et vandaag, ne? So. Nu gah ik hier mit de Muus. Ik fall al mit de Muus vun de Schrievdisch hier. So. De ok noch even open. Kann ik jo noch wat dichter anschuven? So. Is se vull? Is se vull? 99 % Stroom. Sauber. Lüüd, ik bün fertig. Yay! De Ballen dor, de will ik noch even opnehmen hier. X, Arbeitsmodus an. So. Tada. X. Un even testen, wo he de ofladen deit. Aver kann mi dat denken, wo he de ofloden deit. Seker nich so, as ik dat woll will. Jo. Okay. Sauber, wunnerbor. Ik heff keen Lust mehr. De laat ik hier stahn. Handbremse antrecken. Speichern, ganz wichtig. De noch na'n Hoff un denn is endgültig Sluss. Denn is Fieravend. Ik kann nich mehr. Ach so. Wo is de Diesel? Dor is de Diesel. Blots weg hier. Also Futtermischer is erledigt. Gras is erledigt. So, denn kann ik al twee Punkte von de List. Un de is erledigt. Feld 2, Rundballen gestrichen. So, dat nächste, wat wi denn maken in de nächste Staffel, is, wi de Kaje, den Maxfeeder installeren, anbauen. Aver dat düürt en Tiet lang. So, leve Lüüd, dor sünd wi. Den Hänger noch irgendwo an dat Dack bringen un denn is dat ok geeten, harr ik woll seggt. Wo kann ik den henstellen? Kunn woll hier rinsetten. Hauptsaak, de steiht irgendwo. Un he steiht ünner Dack. Nich ganz verrötten deit. Wo lett dat? Ah, dat lett ja en beten, nich ideal. Bit ik en anner Platz finn, geiht dat. So, un ik gah jetzt hen to fröhstücken. Un ji köönt denn ja na'n nächsten Deel henkamen, de irgendwann kummt. Un wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm as nächstes, oder Harm, wat is so denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.